So bayapsom joton lamsogo ani kokboro ST YouTube channel chung tabo khena ranya BA first semester kokboro major paper 2 ni question te answer among ka 12 mane question na bidona paitha jara nai dite bidona paitha jara nai mane yakole chacha ke bidona like channel subscribe khlai bhai phadenge chung tabo question nai lei tamani saka Chandra Kanta murasing by swijak Holong kok sawo Bolong bisingo koklopni yaphang signi sawo hingga chung tabo amane yaphang no chung tabo nai nai seroi noro bidona paitha jara nai di te video na paitha jara nai mane yakole chacha ke like bari bhai phadenge chung tabo chenglai sena bini firongmo Tadi orang tamu ini saka firongmong koklop kurung tei elem genang Chandra Kanta murasing kok borok kok rubai ni khotolo kucuk beremo tongnai khoroksa tamoni hinba bini simong kok rubai ni kok khotolo koklop kok bukhal kok tang akorok mojamno swijak tongo Haini by bini mong kok borok kok rubai ni lai bumano muito narok jakthai khoroksa Holong kok sawo Bolong bisingo koklop kaisa belai no kutuk wansuk mong riwoi sijakha koklop no rugoi naikhe saimano hayungo tong kusang tong lainani borok rok tong gurung ni raida kutal rok ni khlai sakhe ya sagoi manlia ha sakawo omotoi ya kumun kunang hebakai kunang ma tongo Tonggurun genang borok rok kusam raidano tuyoi tonglainai borok rok ni tongthai hano segoi borok no rukhlai laikha te sukumo laikha ulo o tong kusam ni Holong kok sawo Bolong bisingo raidano tuyoi tonglainai borok rokni tangmong tuimong tongmong chamong te hukumo mukumo akorok turuk komoroi thangbai ha aboni logi o bosongni dofa rok bo turuk komoroi thanglai kha koklop sinai bini koklopni bisingtoi sana naikhe aguli tonglainai tabukni tong gurumni tangmong tuimong chamong nungmong te wansuk mong by haksal kami muluk hapung harhai hasuk kamiwo tonglai borok rokni tonglainai borok rokni naharmong bukhak tuino juda hasuk mulongo tongnai lukorokni tangmong tuimong gurung rok bebak haising tuino kusang dodo abahai borok rokni manna abahai borok rokni manna muchungma thakmung hingga bangthia tamoni hinba borok ni samung kisisa borok ni wansuk mungo kenama sejakma naisle ma rok gurui jotono khabaksa tong kahamkhe kuthalai tonglai wo abahai jorabo borokni o tongthai amchai o atomsa muphunoi samung butang hinoi eba borok no tabukni tong kaham
ketal raida bai baksa tisanani bagai chejakha hinui khe borok abono kulai sakhe yasagoi manya koklopni bisingtui tei bo sawui mano hasuk mulungo tongnai eba kwcham raida no narogui tongnai rokni siri sitini tongmung raida no yakaroi tabukni raida ketal no yasaknai abo kulai sakhe manya tongmung chamung rok raida tui tonglang na bagoi borokni tongthai yakaroi tongna bagoi ketal tongthai manai tuk layo aboni bagoi no hasuk mulungo tongnai lukurok teibo haksal bolong kutugo mathanglayo koklopno rugoi naikhe nugo borokni bising kha kurak khoroksa khoroknoi tongthai yakaroi thanglai na nanglaya nailaya tong gurungni raida ketal bai godalui tongna bagoi tongmung chamung ketal raida rok romoi tangmung thangoi tonglaina nayong phiaba o borok rok bo ulo khe tongmung chamung lamo sere lamo kumachagoi birman totoro kelayo bosong dofa kuchukni bodol kubang borok bai kusuk jaklayo satok pitok khlai jaklayo tabukni tonggurungni ketal raida rokno romoi manhorya lai jago afuro hinkhe thangui tongna bagoi o dofarok jobabo ongkhor nani maphai jalayo paithak tongani di Chandra Kanta murasing bai swijak Holong kok sao bolong bisingo koklobo bubagra hinkhai tabukni tong gurungni bodol kubang borok rokni mangkhong tei holong hinkhai tong kwchang tonglainai baithakni tongthai o tongna bagoi borok kha krakni mangkhobo hinga tirene video asuna paithak nara video na paithak jarne mani bai hambai nara bagai tai next video